Ecclésiaste au chapitre 9. Oui, j'ai appliqué mon cœur à tout cela. J'ai fait de tout cela l'objet de mon examen, et j'ai vu que les justes et les sages et leurs travaux sont dans la main de Dieu. Et l'amour aussi, bien que la haine, les hommes ne savent rien, tout est devant eux. Tout arrive également à tous, même sort pour le juste et pour le méchant, pour celui qui est bon et pur et pour celui qui est impur, pour celui qui sacrifie et pour celui qui ne sacrifie pas. Il en est du bon comme du pécheur, que celui qui jure comme celui qui craint de jurer. Ceci est un mal parmi tout ce qui se fait sous le soleil. C'est qu'il y a pour tous un même sort. Aussi, le cœur des fils de l'homme est plein de méchanceté et la folie est dans leur cœur pendant leur vie. Après quoi, ils vont chez les morts, car qui est excepté? C'est vrai, Seigneur mon Dieu, à cause du fait que nous avons tous un même sort, Seigneur mon Dieu, le cœur des méchants se remplit de méchanceté, Seigneur, ne sachant pas, oubliant qu'il y a un jugement éternel, bien plus terrible que le jugement terrestre, bien plus terrible. Que ton nom soit béni, Seigneur, permets-nous par ta grâce de jamais oublier les choses qui sont invisibles, mais qui sont promises par ta parole, Seigneur. Amen. Car qui est excepté? Car tous ceux qui vivent, pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance, et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Or donc, Seigneur, toute la fois, on a pu rétrograder, chuter dans notre foi, dans nos vies spirituelles, Seigneur, qu'on a pu tomber malade, ou dans des états pitoyables, peut-on dire, Seigneur. Eh bien, il vaut mieux cela qu'être mort, Seigneur, surtout mort sans Christ. Car tu dis que pour un chien vivant, c'est mieux qu'un lion mort, Seigneur mon Dieu, et c'est vrai, Seigneur. Pour les vivants, il y a de l'espoir, pour les morts, c'est fini. Que ton nom soit glorifié, Seigneur mon Dieu, parce que même si l'ennemi voudrait nous accabler, nous dire que c'est fini, il n'y a plus rien à espérer, eh bien c'est faux. Nous sommes encore, Seigneur, nous qui vivons, Seigneur, dans l'espérance. Amen. Les vivants, en effet, savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien, et il n'y a pour eux plus de salaire puisque leur mémoire est oubliée. Et leur amour, et leur haine, et leur envie ont déjà péri, et n'auront plus jamais aucune part à tout ce qui se fait sous le soleil. C'est vrai pour nous, Seigneur mon Dieu, en Christ, nous attendons la résurrection des morts, Seigneur mon Dieu, et toutes tes promesses merveilleuses, Seigneur. À combien, Seigneur mon Dieu, c'est une chose merveilleuse, Seigneur, que d'avoir Christ dans nos vies par ta grâce. Quelle espérance, quelle joie, quelle gloire à venir. Amen. Va, mange avec joie ton pain et bois gaiement ton vin, car dès longtemps Dieu prend plaisir à ce que tu fais. Qu'en tout temps tes vêtements soient blancs, que l'huile ne manque point sur ta tête. Permets, Seigneur, que la pureté de nos actions, Seigneur, de nos œuvres, de notre vie de sanctification, nous conserve ce vêtement blanc, Seigneur mon Dieu. Tu as dit le fin lin, c'est la justice des saints. Et l'huile sur nos têtes, Seigneur mon Dieu, quelle onction de ton esprit, que jamais ces choses ne viennent à manquer. Amen. Jouis de la vie avec la femme que tu aimes pendant les jours de ta vie de vanité que Dieu t'a donnée sous le soleil, pendant tous les jours de ta vanité, car c'est ta part dans la vie, au milieu de ton travail que tu fais. Sous le soleil, tout ce que ta main trouve à faire avec ta force, fais-le, car il n'y a ni œuvre, ni pensée, ni science, ni sagesse dans le séjour où tu vas, séjour des morts où tu vas. C'est vrai que pour nous, Seigneur mon Dieu, ce n'est pas le séjour des morts que nous attendons, mais la vie éternelle en Jésus-Christ, si toutefois nous persévérons avec toi. J'ai encore vu sous le soleil que la course n'est point aux agiles, ni la guerre aux vaillants, ni le pain aux sages, ni la richesse aux intelligents, ni la faveur aux savants, car tout dépend pour eux du temps et des circonstances. De nous ne jamais oublier, Seigneur mon Dieu, que toi, Seigneur Dieu, tu es le maître des temps et des circonstances. Amen. L'homme ne connaît pas non plus son heure, pareil aux poissons qui sont pris au filet fatal, et aux oiseaux qui sont pris au piège, comme eux. Les fils de l'homme sont enlacés au temps du malheur lorsqu'ils tombent sur eux tout à coup. C'est vrai, Seigneur, on ne connaît pas le jour où nous partirons. Nous savons que nous partirons un jour, Seigneur mon Dieu. Nous savons, Seigneur mon Dieu, nous pouvons même savoir de quelle manière nous pouvons mourir, Seigneur mon Dieu, comme Pierre qui a su d'avance de quelle manière il mourrait. Mais toutefois, Seigneur mon Dieu, eh bien, le jour ou l'heure, nous ne savons, Seigneur mon Dieu, comme au temps où tu reviendras sur la terre. Amen. J'ai aussi vu sous le soleil ce trait d'une sagesse qui m'a paru grande. Il y avait une petite ville avec peu d'hommes dans son sein, un roi puissant marcha sur elle, l'investit, et éleva contre elle de grands forts. Il s'y trouvait un homme pauvre et sage, qui sauva la ville par sa sagesse, et personne ne s'est souvenu de cet homme pauvre. Nous devons comprendre que le souvenir, Seigneur mon Dieu, n'est pas quelque chose d'important, le souvenir des hommes. D'une personne, Seigneur mon Dieu, ce qui est important, eh bien, c'est que nous marquions, Seigneur mon Dieu, de faire ta volonté,
Nous ne manquions point de faire ta volonté, Seigneur, durant notre vie sur terre. Amen. Et j'ai dit, la sagesse vaut mieux que la force. Cependant, la sagesse du pauvre est méprisée, et ses paroles ne sont pas écoutées. Garde-nous, Seigneur, de mépriser la sagesse du pauvre, les paroles du pauvre, Seigneur mon Dieu. Amen. Les paroles des sages, tranquillement écoutées, valent mieux que les cris de celui qui domine parmi les insensés. La sagesse vaut mieux que les instruments de guerre, mais un seul pécheur détruit beaucoup de biens. Donne-nous de comprendre, Seigneur mon Dieu, que même si nous marchons droitement toute notre vie, si nous finissons dans le péché, nous allons tout ruiner, Seigneur mon Dieu, et que de la même manière, lorsque nous voterons dans le péché, nous n'emportons pas que nous, Seigneur mon Dieu, mais aussi ceux qui nous entourent. Il y a des conséquences, Seigneur mon Dieu, terribles au péché. De nous de ne jamais négliger, Seigneur mon Dieu. Eh bien cela, à toi soit la gloire, Père, au nom de Jésus. Amen.